Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus, bage pe kerina serayan Tuhan, pendeta, pertua diaken bage pe ras pertua diaken emeritus. I bas paksa enda kita menaken kerna sermon Pekan Doa wari si pemena. E maka ope denga si benaken ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan Dibata, sebab iberekenndu man kami kesempaten, banci ka kami ngelakoken kerna sermon i bas Pekan Doa berngi si pemena enda. Bahan gelah kemahenndu si mbabai sermon enda, banci ipakekenndu guna nehken katandu, gelah banci enda nampati pelayanen kerina serayan Tuhan i bas Pekan Doa berngi si pemena enda pagi. I bas Yesus Kristus ertoto kami. Amin. Invokasio i bas Pekan Doanta berngi si pemena e me kap Kejadian 12 ayat 3. Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, tapi kusumpahi kalak si numpahi kam, janah erkiteken kam kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa. Jenari kerna bahan khotbahna e me kap ibuat i bas Pilemon 1 ayat 4 seh 7. Bagenda kata Dibata. Kekelengen dingen kiniteken Pilemon. Rusur kukataken bujur man Dibatangku tep-tep kali kam kuinget i bas pertotonku. Sebab enggo kubegi kerna kekelengenndu man anak-anak Dibata, ras kiniteken si lit i bas kam nandangi Tuhan Yesus. Ertoto aku gelah arah persadanta, kalak si erkiniteken mbabai kita ku pengertin si terbagesen, kerna kerina pemere si ialoken kita i bas kegeluhenta erkiteken persadanta ras Kristus. O seninangku si kukelengi, kekelengenndu e erbahanca ateku malem, dingen mpegegehi aku, kerina anak-anak Dibata enggo ermeriah ukur ibahanndu. Tema Pekan Doa berngi si pemena e me kap, ertoto kerna persadan. Kekelengen ni Tuhan, persadan labo kata si asing man banta, kata enda populer ras rusur si belasken. Maka melala persadan-persadan. Selain persadan gereja, lit ka persadan marga, persadan ingan tading, persadan sada dahin, teman sada alumni. Bahkan i bas jaman gundari enda lit ka istilah, e me kap sesirkel nina, satu lingkaran, satu hobi, satu style, entah pe satu gaya hidup. Tapi perlu siukuri, apakah arti persadan sesederhana e saja? Bahkan bas Tritugas Gereja, salah sada tugas gereja e me kap persadan. Mari sinen i bas bahan renungenta enda. Maka bas surat Paulus man Pilemon enda, Paulus ngirimken suratna man Pilemon. Tupung Paulus enda sangana ipenjaraken i Roma. Pilemon e me kap sekalak kalak Kristen, ia bayak ras mehuli, ia tading i Kolose janah megati kal rumahna ipakeken jadi ingan kebaktian paksa si e. Lit sekalak juak-juakna gelarna Onesimus. Onesimus erbahan sada kesalahen, maka ia nangko barang i bas rumah Pilemon. Kiam ia. Dungna jumpa Onesimus ras Paulus, dungna Onesimus enda jera dingen bertobat, janah ia enggo jadi kalak Kristen. Enda me tujun Paulus ngirimken suratna man Pilemon, gelah banci min Pilemon ngaloken Onesimus juak-juakna si pernah ersalah man bana. I bas ia nehken suratna enda, lit telu hal si ipeseh Paulus man Pilemon, e mekap kerna erkeleng ate, kerna kita mediate nandangi teman bage pe kerna ngalemi salah temanta. Memang lit nge hak Pilemon guna ngukum Onesimus, perban ia pernah ersalah. Tapi jenda Paulus la mbabai Pilemon ndarami solusi secara hukum, tapi secara kalak Kristen. Maka Paulus ngataken, "Alokenlah Onesimus jadi seninandu i bas Kristus." La hanya Paulus ngajuk Pilemon ngaloken Onesimus mulihi tading i bas rumahna selaku juak-juak, tapi nina, lit pembaharuan hubungan. Aloken ia sebagai senina i bas Kristus. Enda me si idah uga Paulus jadi mediator perdamen. Ia erbahan rekonsiliasi antara Pilemon ras Onesimus. Maka memang seharusna kalak Kristen i bas persadanna lit hubungen saling si alemen salah, ntah pe lit hubungen si keleng-kelengen. Aminna gia memang pasti manusia lit nge kekurangenna kerina. E maka i jenda ibabai kita ndai ku bas tema uga kita ertoto kerna persadan. Persadan i jenda ipake Paulus alu istilah koinonia. Enda pe rusur sibegi. Tri tugas gereja salah sadana e maka koinonia. Tapi pengertin persadan i jenda la kepeken sekedar pulung ersada kita secara fisik, ntah pe secara perpulungen dahin-dahin gereja. Tapi i jenda arti koinonia mbages tuhu-tuhu, bahkan sangat luas pengertinna. I ja maksudna e mekap koinonia e, e mekap kita berpartisipasi aktif i bas kegeluhen, labo terjeng kita pulung ras-ras, tapi uga kita banci si kelengen, si alemen ngaloken teman i bas suka duka, bage pe lit je tanggung jawab. Uga ka kita sebagai kalak Kristen, maka lit tanggung jawabta guna ngkelengi temanta. E maka, i jenda labo kita harus mesti seri ras seragam maka banci kataken kita sada persadan. Tapi persadan si maksudkenna i jenda e mekap uga kita selaku kalak si erkiniteken e, kinitekenta banci ia sicidahken mendarat ia ku bas kegeluhen si tep-tep wari. Menyentuh persoalan hidup si alami kita. Nggit kita ngalemi temanta, janah nggit ka kita merangkul teman-temanta si la seri ras kita. Jadi persadan labo artina terjeng seri, si mungkin ia sada suku, sada bangsa, ntah pe banci kataken sada ingan tading, tapi persadan e lebih ku bas arti uga kita banci ngaloken kalak si deban i bas kinirbagen. Gia kita berbeda suku, gia kita berbeda bangsa, mungkin kita berbeda latar belakang, ataupun Mungkin kita pernah mengalami sada konflik ras kalak-kalak tertentu, tapi i je me kita ikataken baba persadanna ndai mpehuli hubungen si enggo retak, banci sipulihken kembali alu hubungen si tetap ersada. E maka jenda ndai bas invokasionta pe lit isingetken kerna uga Dibata nehken pasu-pasu man Abraham. Pasu-pasu Dibata man Abraham enda la terjeng Abraham kepengenca. Tapi lit nina ndai i jenda, arah kam kerina bangsa doni enda ipasu-pasu. Berarti Abraham menjadi saluren, jadi alat Tuhan gelah banci nterem kalak ipasu-pasu. Berarti ipasu-pasu guna banci jadi pasu-pasu. Diberkati untuk menjadi berkat. Bage siidah maka adi kita i jenda enggo ipasu-pasu Tuhan, labo berarti pasu-pasu e man banta saja. Kita terisolasi bas dirinta saja, tapi pasu-pasu e kepeken harus sibagiken, harus kepeken sipepalerken man kalak si deban, gelah kalak si deban pe ngaloken pasu-pasu Dibata arah kita. E maka i jenda, i bas kita ertoto kerna persadan enda, mari dage kita melepasken i bas dirinta pengkotak-kotakan, pengelompok-ngelompokan. Ula lit kita merasa kita enda terbatas ku bas suku, kelompok, ntah pe kepentingenta saja, ntah pe si seri hobi, ntah si seri latar belakang ras kebutuhenna ras kita saja. Tapi uga kita keluar memberikan hidup kita menjadi berkat bagi orang yang tidak sama dengan kita, si erbage-bage, si la seri ras kita. Em maksudna kita ersada i bas Tuhan. E maka alu bage kekelengen Tuhan, bas Johanes 17 ayat 21c pe, kai nina Tuhan Yesus, "Ersadalah min ia gelah tek doni enda, maka Kam me si nuruh Aku." Megati siakap persadan e si ukur secara sempit, siakap si seri caranta rukur, seri caranta ngerana, seri caranta nggeluh. Lang. Situhuna Yesus labo pernah ertoto gelah ajar-ajarNa seri kerina, lang. Tapi gelah i bas persadan si mehuli i tengah kinierbagen e tetap ia nggeluh sikeleng-kelengen, ersada ia i bas Tuhan. E maka iajuk me enda kita gelah bas pekan doanta enda, mari kita jadiken persadan e jadi wadah tempat kita guna banci tetap mewujudkan kasih Kristus. Bage pe banci kita saling merangkul, saling menolong, saling menopang. Labo berarti kinierbagen e jadi musuh, tidak. Tapi kinierbagen e jadi kesempaten, jadi jembatan guna merekatkan kita, gelah banci kita merasa kita tuhu-tuhu ersenina i bas Kristus, i bas kerina keadaan situasi. Bahkan justru adi lit pe hubungen si enggo ceda, kita tetap proaktif erbahan persadan, menjalin hubungan supaya tetap baik. Bagi Kristus enggo mpersadaken diriNa man kita, reh Ia ndahi kita si erdosa. Bage ka kita pe, reh kita mereken geluh, mereken keleng ate nandangi teman-teman si mungkin la gia seri ras kita. Endam bahan pekan doa berngi si pemena si banci ibagiken kami man banta kerina. Tuhan si masu-masu, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, kataNdu enggo ibegiken kami, Bapa. Tuhu-tuhu kataNdu e bayak, Bapa. Bayak i bas kebenaren, bayak i bas kinibayaken si banci mbabai kami, bayak secara kiniteken keleng ate, banci kami bayak i bas perdamen, banci kami bayak i bas mereken geluh kami jadi pasu-pasu nandangi kalak si deban. Tuhu-tuhu kata enda maba kemalemen ate man kami kerina. Bage gelah gereja pe i bas persadanna sesapih ia, bage pe gereja la saja untuk dirina sendiri, tapi guna kalak si deban, jadi pasu-pasu man kalak si deban. Endam toto kami, Tuhan, pengasup kami i bas KesahNdu si Badia, ertoto kami ngendesken kegeluhen kami, serayanNdu si ertugas, maka Kam si ngkuhisa, si mereken man bana kepentarenndu, gelah banci pekan doa si ilakoken kami sada minggu enda kari, tuhu-tuhu mpebagesi kiniteken ras pengangkan kami kerina selaku anak-anak Tuhan. I bas Yesus Kristus ertoto kami. Amin. Bujur man banta kerina, enda me sermon si banci ibagiken kami man banta. Mejuah-juah. Shalom.